Si te gustan los misterios, o si te gusta que te sorprendan, entonces esto es para ti. En el pequeño pueblo de Taos, en Nuevo México, muchas personas dicen escuchar un zumbido misterioso y constante. Conocido como el zumbido de Taos, este fenómeno ha desconcertado tanto a científicos como a residentes. Nadie puede identificar su origen. Algunos dicen que son vibraciones de baja frecuencia, otros susurran sobre orígenes sobrenaturales. A pesar de numerosas investigaciones, el origen de este sonido extraño sigue siendo un enigma. ¿Será una mezcla de factores naturales o algo más allá de nuestro entendimiento? ¿Tú qué piensas? Suscríbete para más misterios intrigantes como este y déjanos saber si alguna vez has escuchado el zumbido de Taos. Hasta la próxima, sigue con la curiosidad.